Sizce bahsettiğim gibi divane am. Arkadaşlar am Hintçe'de normal anlamına geliyor. Normal common anlamına geliyor. Yani common halk olsun ya da sıradan gelen bir insan olsun. Peki divane am sizce biraz okuyup da çevireyim. Divane am or the whole of public audience. İşte dedim ya padişah zamanında, Şahjahan zamanında bu inşa edilmiş ve normal halkın yani halkın kabul ettiği bir saraydır. Padişah burada halkı kabul ediyordu. Tamam, okuyup da size göstereyim. Divane am or the whole of public audience was the place where Şahjahan received the general public and heard their grievances. İşte Şahjahan halkı burada kabul ediyordu ve halkın dertlerini dinliyordu. With a courtyard in front, it was originally surrounded by arcaded apartments used by chiefs on duty with an impressive facade of 9. Arkadaşlar, sarayın içinde bir tane beyaz mermerden yapılan bir tane arcade bulunuyor. Ve arcade aslında görevde olan başkan tarafından kullanılıyordu. Onu da size göstereceğim. İşte budur. Fazla bilgi yok. Size göstereyim ben. Bakın. Halkın kabul ettiği saray. Burada Şahjahan halkı kabul ediyordu. Onların dertlerini dinleyip çözüyordu. Keşke Şahjahan'ı görseydim ya. Arkadaşlar, Hindistan'da en çok eser Şahjahan bırakmış. Kırmızı Kale olsun, Cuma Camisi olsun, bir de Taj Mahal olsun. Taj Mahal'in oralarda bulunan birçok cami var, birçok kale var. İşte hepsi onlar kalmış. Bu saray içinde beyaz mermerden yapılan bir tane İngilizce'de arcade diyoruz. Türkçe'de ne diyoruz bilmiyorum. Burada duruyor. Görevli işte bunun içinde oturuyordu. Var şişe ile çevrilmiş, tam açık görünmüyor. Bakın işte böyle. Eskiden burada padişah oturuyordu. Şu an bu abi oturuyor. ऐसे करिए ना एक बार. थैंक यू. मैं ये बोला कि पहले यहाँ पे बादशाह बैठते थे और लोगों के दर्द सुनते थे. अभी ये भाई बैठे हैं. Arkadaşlar eskiden padişah oturuyordu. Şurada bu abi de çok mutlu. Hi, hello. Hindistan'da işte arkadaşlar. İster insan fakir olsun, ister zengin olsun. Hemen herkesin yüzünde bir gülüş var. Yani bir gülümseme var. Çok değerli çok değerli kırmızı taştan yapılan bir saraydır. Hindistan'da eserlerin büyük çoğunluğu yani birçoğu ya da diyebilirim. Eserlerin çoğu kırmızı taştan yapılmış. Ben birçok video çektim ve tarihi eserlerin hemen hepsi kırmızı taştan ya da beyaz mermerden yapılmıştır. Taj Mahal çok değerli bir mermerden yapılan bir eserdir ve dünya harikasından birisidir ya. Bir de dünya dünyanın 7. harikasıdır Taj Mahal. Halkın kabul ettiği sarayını gördük. Şimdi divane has. Hintçe'de divane khas diyoruz. Onu göreceğiz. Bakalım o nasıl. Merdivendi. Şahjahan buralarda eğleniyordu arkadaşlar.
Şahjahan zamanında Yeni Delhi dünyada ünlü bir şehir olarak biliniyordu. Yeni Delhi, Hyderabad, Agra bunlar tarihte önemli bir yere sahiptir. Ve Hindistan'ı keşfetmek yani bu şehirleri gezmeden Hindistan'ı keşfedilemez. Yeni Delhi, Hyderabad, Agra, bir de birçok eser Pakistan'da var. Günümüzdeki Pakistan. Badşahi Cami Pakistan'da var, birçok kale Pakistan'da var. Ve Yeni Delhi ve Lahore arasında otobüs servisi vardı bundan yani 10 sene önce. Ve maalesef iki ülke arasında. Hi, how are you? बढ़िया और how are you? Fine, thank you. Arkadaşlar bunlar da hi hello diyor bana. Hindistan'da şöyle bir şey var. Hi hello diyenler çok oluyor. Bunu hiç yani yanlış anlamayın. Aslında ben Türkçe konuşuyorum ya ondan dolayı hi hello dedi. Beni yabancı sandı. Bu yüzden. Şey anlatıyordum. Yeni Delhi'den Lahore'a kadar otobüs servisi vardı. Ve maalesef iki ülke arasında ilişki iyi değil. Halk aramızdaki ilişki çok iyi. Ama bu siyasi nedenlerinden dolayı ilişkimiz iyi olmadığı için otobüs servisi de durduruldu. Eskiden tren servisi de vardı. Neyse umut ediyorum inşallah çok yakında yine kavuşacağız. Bakın bir görevli yeri süpürüyor. Hindistan'da bu normal bir şey. Şu an nereye gireceğim? İşte Divan-ı Has budur. Memurların, büyüklerin, padişahların kabul ettiği bir yerdir. Bir de Hayat Box, Garden ve Pavilion, bahçe ve çıkış. Rang Mahal. Rang arkadaşlar renk demek, mahal yani saray demek. Onu da göstereceğim size. Bir de Divan-ı Has'tan bahsedeyim. İşte Divan-ı Has budur. Padişahlar, Şahjahan yani memurları, padişahlarını işte bu sarayda kabul ediyordu. Ve mitingler de buralarda yapılıyordu. İşte bunu beyaz mermerden yapmış. Divan-ı Has ve Divan-ı Am arasında ne fark var onu hemen göstereyim mi? Bakın bu beyaz mermerden yapılmış. Bunu kamerayı çevirip hemen göstereceğim. İşte bu gördüğümüz bina var ya bu Divan-ı Am'dir. Yani halkın kabul ettiği bir saray. Şeyden arkadan yani beyaz boyamış ama kırmızı taştan yapılmıştır. Ve ön tarafından hala kırmızı görünüyor. Bu arka tarafından ben size göstermeye çalışıyorum. İşte bu. Divan-ı yani normal halkın kabul ettiği saray kırmızı taştan yapılmış. Ve Divan-ı Has ünlü kişilerin, padişahların, memurların kabul ettiği yer Divan-ı Has olarak biliniyor ve beyaz mermerden yapılmış. Şeyde yazıyor ya, onu okuyup da size anlatacağım. Divan-ı Has budur. Bu nedir? Hemen bunu da anlatacağım. Buralarda çok güvercin var. Arkadaşlar Delhi'de hava biraz sisli. Ya kışın genellikle çok açık. Her şey görünmüyor. O başka, onu sonradan göstereceğim. Divan-ı Has olan bu binayı size gösteriyorum. Eskiden yukarıya çıkabiliyordum. Şimdi yani yukarıya kimse çıkamıyor. Bir de görevli bir tane içinde duruyor.
Ha, neden çıkamıyor? Onun sebebi belli. Arkadaşlar tabanda çatlak var. Ve bunlar yani düşebilir. Ha, bu çatlaklardan dolayı içine giriş yasaktır. Bakın, beyaz mermerden yapılan bu saray 16. 17. yüzyıllar arasında Şahjahan tarafından kullanılıyordu. İçi böyle. Biraz karanlık var galiba. Ben 3 sene önce buraya gelmiştim. İçine yani girip de görmüştüm. Aslında buradan o taraftaki manzaralarını da size gösterecektim. Ama maalesef kapalı. İşte Divan-ı Has odur. Bunun hemen şeydi. Ha. Arkadaşlar hamam burada bulunuyor. Türkçe'de hamam diyorsun ya. Hamam aslında şeyde Urduca'da da hamam olarak kullanılıyor ve Arapça'da da hamam olarak kullanılıyor. Ve Hintçe'de bir atasözü var. Hamamda herkes neydi? Ha, hamamda herkes çıplaktır. Yani ne demek? Yani bir kişi suçlu ise suçlu olmasına rağmen suçunu kabul etmiyorsa onun suçu ortaya çıkıyor. Sana diyor ki hamamda herkes çıplaktır. Yani takke düştü kel göründü gibi. Takke düşüyor kel görünüyor. Yani her şey belli oluyor. İşte bu hamamdır. Eskiden hamam olarak kullanılıyordu. Burada yani hamam olarak kullanıyordu ve önemli yani ticaret kararları da burada alınıyordu. Uç apartmandan oluşuyordu. Separate koridordan yani ayrılı. The two rooms on either side of the southern entrance are believed to have been used by royal children. Ha, bunun yani güneyindeki apartmanlar padişahların oğulları tarafından kullanılıyordu galiba yazıyor. Kesin bir bilgi vermiyor. Aşağı arkadaşlar size yani Kırmızı Kale içinde neler var onlardan bahsediyordum. Şimdi Moti Mascid. Mascid Türkçe'de mescid anlamına geliyor. Mescid genellikle küçük mescid, küçük cami anlamına geliyor. Doğru mu? Evet. İşte Kırmızı Kale içinde bulunan bir mescid yani cami. Caminin ismi nedir? Moti Cami. Moti Mescid. Size göstereyim. Moti Masjid or the Pearls. Moti Masjid or the Pearl Mosque was built by Aurangzeb for his personal use. Ha, bunu padişah Aurangzeb tarafından inşa edilmiştir ve sadece kişisel kullanımı için personal use yazıyor. It would take him just a short walk from his bed chamber to reach the sacred place of worship at various times of the day or night. Ha, Aurangzeb yani saraydan çıkıp yakın olsun diye buraya istediği zaman gelip de ibadet ediyordu. Onu yazıyor burada. The mosque was also used by the ladies of the Seraglio yani harem who entered through a passage in the northern wall of the enclosure. Ha, bu şey de burada yani kadınlar tarafından da bu cami kullanılıyordu. Ha, bu cami nasıl inşa edilmiş onlar bahsediyor. Aslında bu cami şeyden şuraya kadar
Plinth var. Plinth Türkçe'de ne demek bilmiyorum. Ve bundan yani yukarıdan mescit var. Yani yerden bu kadar mescit yok. Oradan yukarıya mescit yapmış. Giriş buradan yapılıyordu. Hadi ye. Giriş işte buradan yapılıyordu. Moti Mescid. Bunları restore etseydi ne güzel olurdu.